Talo fatu ni tai o fo. Ya matoi fatalo fatu ma folo fatu se tatu tunu sa mo. Ni tai o fo le lo fa mo le o tatu. Tapa ausi le lang. Ona o ko yon tatu to ya dia mai ni tai o fo le lo fa mo le. Ni tai o te fia tata no tele nei me to fia tata no ai fia tata no ile pe ile fa mar na mai na ole tofi nei e lua o staulanga male no matua ole tofi le ole matai ia male tofi le ole fe au tofi nei e lua le foi no tala no atu ai wa yaso o te a o tofi nei e lua o te mina o fa mala malama i pe tatou ina ia tatou lo malo tatou matinoa le ai se so ta inga o tofi nei e lua male ma lo ke viso ele ai se so ta inga o mene o lotu ia ma mene o matai male ma lo ke viso o le ma lo ke viso tu ese ale ma lo ke viso ese fo ile ma lo me o lotu ai tonu ma me o matai ele o ngama ele ai se fesota inga ole o tofi nei lua male malo ke viso ai ole mele ale no ufiata no atu pe le mele nei langa le wata tu falongo atu o le ua o tupu mai isi tatu o tunu usa mo le mele nei lena o watu a fo ima o tano mo atu ai le ua tatu wa ai atu ma ua tupu mai sa mo le mele nei ua tutu fatasi ia tofi nei lua ai te e anga i o i le malo ke viso le ua tatu whanongo atu ua tu tofi nei lua le ua wha popo mai ele tamalo le ana lua se mai tutono le palemene le ua sau wha popo ia mei o tofi nei o whaifi au ma mei o matai au ati te e anga i o le poto po ati te e anga i o ia Yesu mantua le lei o le awatu o le tato por kalama o Yesu o le poto le whakani uma e tangata uma ia Yesu fai mai le talitonunga whaale lotu fai mai koi kiki sau Yesu wala ta mai Yesu wala ta mai Yesu lewa i tonu Yesu lewa i pena o watu wa Yesu wa lewa na iai Yesu lewa na fio mai Yesu o ia lea le apu lea le lalolangi po lea ua pu lea ia le lalolangi i le taimi le nei lea ua pu lea le poto ai manatua le lei o watu nuu i aso ia na pu lea mea ta ua tupu so se maloa na pu lea me o mei o tupu na ta ia malo pe na pu lea mai malo te leo atu nuu ia o tonga le Pasifika muli a lena ave eselo na leanga ni fa umatia tupu le o toi ta ia fo ise tupu le malo tonga a wata ele poto tofi la ia le tau fai tofi e toi fa fo isa moa ile ta inga le na iai
le mana e toi whaofi e te tonu te ta inga ia whaamatai. Po mei o tupu te tonu o le malo. Ai le ai o le ua pule ai le poto o Yesu le ua pule. Le ua tula i mai Yesu le ua vai uma i e tātou. O le ua pule Yesu i le lalolangi. Le ala tala no atu Samoa. Le o Samoa le ua tupu ai. Le wali ani mai ai le mea lea. Le ana o va tu o fo. Ia le ua tupu mai le mea le nei. Le ua tau whaalongo. Ia le ua avaku akoa e ka māloa le anga lwese mai makongo le palamene pen whamawai. Me le ua toi alu te tonu. Saul ka māloa ngā whamaupopo ia mei o whaifi au. O mei o matai. Le ala fu le ua whailanga le ua whailanga langa pakile. Ia o le pakile ngā o whamoku o hakase i kongi ngā mo meo matai. O waku ai mo meo whaifi au. E ke umai i o le poto. Ai manatua o le poto. O Yesu le nā. Le foi la va con tanto por calama. Ele tu fatasi ma ele ayale. Ia le malo le o ki Apollo. Ile malo ke viso. Man tua le o kala kuspa ia fete nga i mea i elua. E te e mai le malo le o ke viso le malo ki Apollo. Ke afo le malo ki Apollo le malo ke viso. Ele o lola e tangata. O le malole tan no tu o tatou, le fa mala mala matu le malole o lotu. O le malole ngar ki Apollo, o le malo sakangi. Le ke e pea nga i le malo, ai, le malo keriso. O le malole ua pule le poto, mantua le vato le tatou por kalama. O le poto, o Yesu keriso. O le poto, ele o se poto tu la epa, o le poto o Yesu ke viso le tonu ia tu la epa. Le ana ta ia ma faua le malo o tangata le tonu o mala wale pale mene ma le kapeneta. O tangata po poto o mala le tonu o le kapeneta. O le fale la le nga fai le por malu le ana nga lue ai me o staulanga i fenga i tuai. Le wasi uma mea i le wa tonu le mea ta o le langi, le oi te tono o le langi le fale fita fai le ngā, ele o koia le fale ngā, le ngā lepe Yesu. Le ngā watu fo e tatu por kalama. O le o si taulanga ia, le ngā whaia ia taulanga i tua, me na o whai atu. E le eise lato tofi te tono o le mālo o Israelu. Me i o whaifi au, e le eise lako kofi kongo le mālo o Israelu. Ma ai fo le iai o lato tofi. Nga kala ko kongo le malu. Ele ai sela ko aya tondo le malo Israel. Ai na sa lo Yesu ka le pel malu le. Ai ba ko uma menga kongo le malu tu lunga le. Tu tondo le lang. Pe ave tondo lo malo. Malo ke viso. Le ko yai la se me I fa ko le ko uma le malo ke viso me ia. Ka mfa umatia i Yesu le malu. Ia mfa lea ngaina koe roma, uma koe roma mea ka o se taulanga. Leo koe iei kaulanga, lea sao lo Yesu fa mai o ia lea. O leo se taulanga, a lea tua e whavavau. A ole, unu matua. Le unu matua foi la, pena o matua foi. Ele toi whaangaina mai ase mea tau o se unu matua I tua. Le huina batu, mai lawa ia apele amo e o mai a Yesu. Ele o toi whaangaina ai se mea tau o se unu matua I tonu o le fionga le tua. Mai lawa le amatanga se i o mai a Yesu. Ganga o le unu matua nga whai. Le tatou te loa umali mena tupu le unu matua. Le unu matua nana whai mua. Nga lea o ngā. Lana nga le whaonganga mai ai le atua mea tau o unu matua I tono le fionga le atua. A mata mai lava le unu matua. Apela amo sa ia o mai a Yesu. Le koe whaonga ina se mea tau o se unu matua. Le unu makua apela amo o Isaako.
whaonga mai e le tua isa ako wai le whaonganga isa mai sa fule le kali o isa ako whaonga mai a kopo e whaaleo ngā ia le rumakuanga o e sau sa fule whaonga ui a kopo whaonga mai tama leo Iosefa se yo o la mat kai minga sa wai o mai isa la e fasioki lo ngā e le tua mea ta uonu matua ai ko pito langa o ngā lenga makua polonga isa la e menga ngalenga le koe whaonganga e le tua mea ia uonu matua lenga pena o whai atu ngā sala lolo matua le toi whaonga ina mai mea ta uonu matua langa o le apolonga ai le lalolangi le langa polonga ai isa la e le langa ngalenga fasiotia lo e le tua uonu matua i tono ai ko pito o foi le termina tofi ai nga tale o tavita pe tatou lo uma o tavita pe o seu makua ka vika o le wi sa foi le fanga o ka vika fa se o kiela ka li makua ka vika e fa o la mai ia solo monga o inala na tatou wa ai o inala mo tata mo foi le nga mo ali ai Yesu por sa mo na Yesu le sa wa na mo sau pen fa lo ma ya Solomona Yesu lang o Solomona le nga maua ina le poto na maua Solomona mafu angalanga lenga nga manuia Israel ia na po ia temina tula i mai Solomona ina ua maua Solomona le poto o Yesu le nana na e ai le nu leo Israel ina o tula mai Solomon le foi ka ko wakua foi na lenga maua fai longa leo ngongo e o mai ala taimini sa wa Yesu le toia nga atoa se me ta o se tua fa mai le fionga le tua e pelu e ono le pelu mo fai upo e ono o fa pea mai foi o ia i lena toi au mai o lana uru matua i lena lolanga ma ia ifo angedu umalava a le atua ia te ia me lenga leko au mai le atua lana uru matua lea o Yesu ke viso wa lea o ngare a kamu mua sau lea o le matua le ale atua au mai e fa ola ina ai le lalolangi o tofi la ye dua le tanono atu ai le la o te mana e fa mal tatu o tunu u tofi ne dua le ngol mele le o tupu Samoa le ua o tupu Samoa le mele ua o tupu fa tasi tofi ne dua te o ya ile te o le malo ai mana tua le lei o tofi nei e lua o tofi nei na matua whapolonga i nai Samoa a maka mai lava o le umi e ngok tato whiola mai lava o polonga tatou i tofi nei e lua me i o matai ma me nei o lotu na matua polonga i Samoa lala lea lenga polonga Samoa o mai whorkani ngai la i polonga i a Samoa e polonga la Samoa i me i o lotu ma me i o matai ai wa ia la waenga ia e wa ia o le malo le polonga o tangata ai nei lo o i tonu ale lenga polonga tangata e polonga tangata i me o lotu ma me o fainga anu me o matai ai mantua le lei o tofi nei e lua tofi nei le peno fatu fasiotia i le e Yesu ai sau ki Apolo koe wha amai anganga o tofi nei e lua koe amai anganga koe wha e anganga o mei e lua i tangata lewa lai langu ku mai kofi nei e lua langa o kofi nei e lua o le la tau te wha vaea mai le mea tau o le maa lo sa kangi le wha vae mai i tofi nei e lua langa o tofi nei e lengi vai wha le lei a fo lele e tatou o le maa lo ki Apolo le fa vai tofi ne lua langa o me pelo me ia vai foi le mel matai fe me sa wai le mel matai fe me sa wai vai le me tupunga mai ai
e kupunga mai mo meo iku. Nenga ke whako ai, o nganga o ka ngaka o whioki, o isi matai, o ino tangata na mari liu le taua, o ingo o whainga taua, o ingo tangata na tau, o ino tangata na i tūlua, le sa wai no i o mei o matai. Mei na au na iei sa moa i o na pō ia. Le ala wa sau Yesu, e wha umatia mea ia e lua. A le whaitau langa po le au lengo wha koe le koe whaanga mai kua i le fionga le atua. Le anga lengo sau Yesu, o ia o le whaitau langa sili, e leo koe au ngala ngei mea. Le wa sau Yesu, o ia o le pule o le tupu ma le ali o li. Yesu la lea, le wa pu lea nei le lalolangi. Lea na o matua, o le poto. Le wa whaavaea le lalolangi le taimine nei. Lea lu kongo i asa moa. Le wa whalungo. Le ala atu i tonu e kamalone kula epa le upu fo ile leo le whaavae i le atua sa moa. A le wanga iai lo meanga, ai le iadi mai. Le wanga iai lo meanga whaavae mai le atua sa moa lamaka. Ai le kukua i kongo le ua i tonu o le whaavae o le atunu. Ai sea, le anga kaminga nga pulea mai e mei o makai pengo whaku, kaminga le nga pulea mai e mei o tupu kako. Pulenga ia whamatai. Le nga pulea mai e kupua, pulea mai e kangaka i kua, whalonga aku le nga kupua mai e kupu mai e kangaka o makai. A taimi lale nei, le wa pulea loa la e Yesu ia le malo o ai, o le poko. Mantua le lei o le poko. E leo se mea kula epa o le mea sau mai e langi. Poko le ngo whaku inga maua Solomonga. Lea e whaakali nge ka ngaka Yesu fa mai o toititi o mai Yesu o le o mai Yesu o Yesu o le afi o mai. O le vanga iai Yesu o Yesu o le poto. Lea le ka kali nge ka ngaka ua. Feoki aku le fia o ka ngaka ma le fia o ka ngaka o feoki. Ai manatua na fai mai Yesu. O lo tutu mai nei nisi ele o ia te ila tau li oti si o la tuba aile le malo lea. O ai, le malo le poko. Lea le makua paso ka ngaka e sfatani ma su e po feo ia le malo lea. A le malo ka whakuai le malo lea o ke miso. Lea ua whaavae nei e le poto le malo e o lamba le lalangi uma. O le poko le faua malo. E le faua se makai se malo o le ale me fai le makai. E o meo fe au ele ese la ko ai ai como le malo ke miso. Ele me fenga la ko faua se malo. E ki fa longo fo ye me yo matai. Po le arma wa lungo lo matai. Ele me fenga ko faua se malo ka mi ngai. Le nga le wa mo maua uma Yesu me ngo faua le poko. Ele me fai se makai ga faua se malo. Na o tangata ye le poto. Le ala faua mai le poko le malo. Ar mafu anga kongu anga le ale ke e ya ori ia. Le ke e me yo fa taulanga. Ma me ta ulu matua. Lenga o lewa maua i Yesu tofi lea. Wa vai fale i le fionga le tua. Le ngaka inga maua i Yesu le tofi o le matua. Toi maua i Yesu le tofi o whaitauranga. Mea konga ngā lewa lengo whaikai le uri ia. Tanga te tonu ala ia, le whamaika le kuspa ia, la tau ia, le la tau te tau whao le maa lo ke viso. Le o tala noa tu pele mele nei langa le o to whalongo atu. Le o tupu mai sa mo le mele. Ai le mawhai e se me tau se matai o na whaua se malo. O nara me whai le makai pengo whako whesau le mea le makai. Whesau wai. A le poto le te whaua le poko le mea sau mai le langi. Whamai e su o lo malo mai le langi. O le poto. Le wa faua le malo. A la kula le makai fai. E le mawhai le makai fai se mea. E le lo se makai fai se mea. O la me fai le makai. E le lo se makai se. Me kongo ngā le wa whalo waku leo me ese mai mea ia. Kangaka ia kongo le malo. O Samoa. Le wa ese mai mea ia kangaka ia. E a kua i mea ia o matai. Esa, langa le wa pule au le poto i tono le malo. O pule ai ia. Ia le poko i kongo le malo Samoa. A luatu foi la ia le fai au.
le tofi fo ile o fetaulanga ele ma fai langa tofi nga fai te tonu o le malo e nga ka ia ma fai longa te tonu o lona lava malo le ki Apollo le fai mai e fife au kofi nge lua le o le ki o le tofi le o le ulu matua ma fetaulanga e ako fai mana ko fai longa me e fife au po le ar ki kele o la ko fai longa po le ar ki kele o fai la ko doctor ma la ko wa e ako kongo le malo ele no e la ko fai pa kongo le malo Asia, elanga ele no ela ko e ako mala ko takta ia kuspa ia. Ele no ela ko fa se me kongo le malo ke viso. E nga kala nga ia takta ki kongo la tau malo ki Apollo. Ako kongo le malo ke viso. Ele a nga ia la takta nga. On benga le fi fa mala pe ya ko. Ma te mana o fa mo le sa mo. Se atu le vile ia o sa mo ta to vile ne. La wako fa along foi do ku me o fe au fa mai o la tau le o la wa tani mai ai le tu ai le wa o te mo tu la mai Yesu le o la tau le wa le tani mai le tu wa tu mai Yesu to no fe nga malo sa mo le ai wa ko yo ka ko fa il me pelo nga la o le mele o tau wi o fe au pe o fa o me o lo tu o le malo nga ki Apollo malo sakangi me yo lotu ma me yo tofi lu matua o tofi na ye lua le o ke wa ko lava tofi na ye lua tofi le ole malo nga sakangi le ye tofi na ye lua le ke fa ye ku ar me ngai langa le ki ke kofi ngai I le malo ke viso langa le o pule o le poto o Yesu o le poto le nga fa we le fa ba ye le tu ole la lo langi mai la matanga le la wo o ngila le kemi wo to tu mai le poko le wo ko yo ka ko le kemi le fa ye le tu ole le la lo langi le matanga fa me na fa we le tu ole la lo langi le poto le aton wo ko yo ye sa ya la lo langi kemi le poko la le wo yai le wa to sa le tu to fa le la lo langi le poto o Yesu le wo to le wa no fo tupu Yesu le wo no fo tupu Yesu le kemi le Dana ua whaale a ngā inga la leo whasiokia la wha umakia lo la Yesu lea. Dana la ko wa ai le mele la tupu I le malo leo ki Apollo langa whameka la kuspa ia. O lea wha umatia le la lolangi. Lea la se ei tangata wha apea ka ngaka loku. Maka ngaka le la. Ai la wha umakia le la lolangi. Le ai. E le wha umatia se la lolangi. E wha umatia le malo ki Apollo. Mankua le ko waku. O le malo le ki Apollo o le lalo langi le nga le fa metala tu spa ia le to tauta to matangata alo tauta to mari sili ma me ta o nganga le anga o le lalo langi le nga le poko la le kongo la wali ia le ka fa ia ko ia ko mala ko fa longa I tano le malo me kongo la nga le fa metala tu spa ia o le poto le lalo langi o le vale na I luma o le tu alanga ele ilo e te fe au fo se malo ele me fai fo ese me ka usfe to so mo tu ala ku fai se malo me ka o makai ele me fai me le ori ese malo e nga kala u ma malu to no le malo le sakami a le malo le o ke viso le u pule na I poto Ela lengo tala no atu le mele nei samo. Nanga le wato ai le tupu. Le tupu mali mele. O le la watu mala tar sanga sa mo je tatu watu nu fa mole mole. Se te talo ifo mo si tatu te tai sa moa. Talo ifo mo tatu te ta. Anga me fo le na au yai tama leo tani elu te tonu papelania. Po atu la fongo na whasa ili tamalea. Aina, susu e ale wha malamo tani elu matatalo I oilo na no. Me fo ila le talo sanga atu ai wha mole mole si o tātou watu nuu sa moa. Tātou te talo wha mole mole I o si o tātou te tai. Tātou te talo ma losi si o tātou te tai. Ina ia. I ai pe ia te ia le
le toa ma le anganga o le atua. Ia matua ai whaamalosi e le atua no na loto. Ina ia whapena na te atu ai. Te atu ai. Ina i tofi nei e lua le o tamu whai. E whaofi atu o la mana ia o la paua ia te tonu o le malo ke wiso. A tatu mawa ai nei ai. O le taimilane nei. Le la tau wa ai. I le whaumatianga le la whaumatia ai le la lolangi le o sākangi. Me i o matai. Ma me i o lotu. Wa ai o ko i ai mele la tupu. Matana tuspa i o le a whaumatia le la lolangi. Le la lolangi o ai. Le lolangi ki Apollo. Le malo lea. Le ala waku mai le malo ke wiso. E vai le meanga wale inga ese mai me i o matai mai tono o le palmeni. Langa le la whaumakia me i o makai. La whaumakia me i o whiwhi au loko. La le ko yengi me tauni. Se malo ki Apollo po le malo sākangi. A le a pule a o au le malo ke wiso i le lalolangi. Ala o tupu i Samoa. Langa o Samoa le ua yele le me fo le le whapea o le wale upol kuspa ia. A tau wa ai wa tutongo le mati. Na tau loa lea. Ua i whai tuto alo toi a fio mai. Lea. Le ua tongo mai Samoa. Le ua tongo mai Samoa le mati. Le ua tongo ai mea umai an tupu Samoa. Le ala ua tūlai mai ia le. Ia Yesu. Le ua liani mai. Le ua liani mai Yesu tonu Samoa. A lea la tau whaila wali ia. Whaalongo atu leo ka whaalongo aku. Le wan tau whai tangata ne whasioti le tātou te ta. Le te whaalongo i lungo o penga te whailangi. Ko whaalongo ia. Mea ngā rea kupu ia Yesu. Kai minga sau wa Yesu. Sau Yesu e mai le umatia mea ia e mwhai taulanga. Ala wali i fo ia la ufai kaulanga ho ia ngwhasiokia Yesu. Le hoi lau ka mwhaila wali ia. Tofi neu lulu matua ma tofi neu whai taulanga. Le fo ka mwhai whasiokia tatu te tai. Langon meleng kupu i mai ila makanga ngau sau Yesu. Whasioki fo ia lau whai taulanga ma tangata ia Yesu. Le fo ka wai le hua whasangsanga la wali ia. Ka mwhai whasiokia tatu te tai. Mela ngā lea le inga talo sanga tupea ma le nganga wha mo lalo sa mo wha mo le mole. Tātou te talo ma losi mo tātou te tai. Wale, lesi mea lea, mo e peno whatu tele ia me o te whitana noa iai i le malo lava lea ki Apollo. Langa, o le malo lea, o le makua i se ma safa i tangata. Po longa i tātou sa moa. Ke wha longo, walau lau e tangata nei ia le. Ia le anga o le malo. Polonga ai tangata. Ai la polonga tangata i le malo. O lai polonga i le wali ia. Lai polonga i le mele le. O mei o lotu ma mei o matai. Mana tua fo i lenga o Samoa. Mosa sa tunu, mosa tangata. E ana nga polonga tangata i Samoa. O mei o lotu. Ma mei o whainga nu, mei o matai. Le wa ko va ai atu le wa mau le poto le mea. La wa o sa mo il to nga tu langa fo le wa mo lunga lang tu langa. Le wa mau me pensiona tanga ni me ya sa le mau le amatanga. Ko va ai ku le lui fo ile tu nu le wa. Wa fa ile tu nu le poto wa fa ile su le malo. Ai le ke ya tra tonu ai le nga le anga le malo. Me yo tofi ne ye lua me fa nga loku ia me yo fa nga makai. La tau ia le polonga i kangaka. E vai le whakaika inga le mea. A whai ngai whainga luenga tangata i. Tangata whainga luenga po kongo le maa. E esa nga whainga luenga i kipi ai le maa lo. Le taxi langa o le mea i kaunga kipi kongo o le ave i o le maa lo. O mea i o lau tax pia whainga luenga. Lenga o wakua fo i mua. E ave lau tax o le tangata whainga luenga. O lau surua inga kipi ave i o i le tua. E whau mai ai le maa lo. E umaranga kipi i le malo le melea. Ai o manga ka haka koe kipi la ko surua ile sole. Koe ave i mea i o loku la ko surua. O le makua le mafo. Fa mai la ko ile me moringa oi o ka haka a. E se fo inga ave la ko surua i o ile malo. Ai o mai koe kipi i le wadi fa mai o baku i o la ko surua. So makua i o wafo le ko ngā mea sa.
pai me ko la nga le nga polonga ka ka e o foi nga o me fa makai sau me io sau nga kupe me pu le nga fa makai wa ma ko polonga ya ka ngaka a le nga ye le wori ye o le malo fa me le malo le o polonga ka le polonga i le wori ye le polonga i me io loku ma me io ma ko le fa polonga ka ngaka ko nga me nga o kupua ma me nga le malo ki apolo malo sakang ai lo polonga ka ngaka le malo le fa soa mo ya me la mai kupe ma fa le malo pa wa me la ave le malo nga lo suai pa nga a le mele wa mai ngai fa ye le wori ya ave ese le malo suai ai mai ko kipi ye lo ku suai kipi sakang ile ko me me la ga lo ka fa ye kuai pula le leo ka ko maka mamaya maka ko kalia Yesu ka ko sa loko ai ai ko ke o fu ia me loko mal ko polonga o fu fa ia me makai mal ko polonga mal ko safai ale ko mai ka ya Yesu ka ko wo ya Yesu ka ko sa loko ai ma Yesu ai se fie ino ai se fie ai ai se fie ora sa de tau e va tu fo a ko fa longo le mele fa ngi ko mo me yo lo e a mai Yesu ai va ko le kupe ko fa longo yai sa mo ai fa mo le ala mai ya ngai fa ka banga ye Yesu lenga nga amaka mai yang fa ka mai o ka mi sa Yesu ai fa ka we yuko ave yuko kupe o fa ka we Yesu le la o mai ka mi ngai le fa ka Yesu ko mo me yo roku e a mai Yesu ya o va ku lo kupe e va ko ye mo ka ki o le mea le nga oi la ia le fa polo nga nge ka ko le fa polo nga nge le tudu le makikiva isa moa le makikiva ia wori ia ai ngo fo le wori e mo ku ngai o le malo le ai e o makikiva ka ko le malo le mai ia le malo pa wala mele ki pe malo nga le suduai au ma fuanga makikiva ka ko ma polo nga sa moa o me ia o la wori ia o me ia makai mo me o loku o fa sidi la o fe le malo ke wiso le fa kungu a fa inga o le fa me va kusulu ai fa fea la ye le malo ke wiso le fa kungu me yo fa me va kusulu ai fa le malo fea ye le malo ke wiso fea a le fa me le malo ya me yo le fa me su me yo fa le mai fa le a onga a be ka ku fa me uma mai va le me uma le fa le malo o me ngala fa mai le poko o Yesu a le mai ka ko fa polonga ka ko i me ma ko ngwa le le nga polonga sa moa le la wa maka ngai nga kula mai Yesu le la ka le pe mai Yesu ma susunga Yesu me ia loku ma me ia makai le ka va ku pe ale me ngai nanga ke ho ke fa longo ku sa mo ba ko fa longo ye mo meu apostolo o ye mo meu ale fe me kala ku spa ye me apostolo o ka pelo awele le fe me le fiona le tu le ta pu le na e duo le o tu sina o fa linga io le kalesia na le kalesia Efeso o como le kalesia le ye me ia pa mai fai upu na lua, o le mta upu na e lua. Wa au loa unga luenga malo tinga, malo ono sa ina ua e le watia ye ua leanga. Wa e tofu fo ye ua fai mai o apostolo i lātou. Ai lea i lava. Wa e loa fo i o tangata pepelo i lātou. Whanonga wala ye. Tangata pepelo. Fa mai apostolo i lātou o tangata pepelo. O ai al pepelo. Oi pepelo. Pau ka ko lo uma. O pepelo sa kan. A fai na va fonga maskanga ka o iso ko kofi apostolo. O sa kan. La fa bene fionga le tua. O sa kan. Na ke la fi le la fa ali ali mai o lunga la le fa me kala kuspa yo o le taimi fa ai do mai nga luanga al poliuli. Le la fa ali mai le menga ngar ki apolo le ngange. Lela fa alia, lela ka fa alia, lela fa alia li mai lunga me nga. Lela ka fa ya ku ya, o ya fa fa mai o se apostolo,
O le o ke whai aki a oe la apostolo sa kangi. Lenga le whai mai kuspaia. Ko whai mai o kou apostolo. Mo kua pepelo a. Ma ko o fai ko me pepelo fa mai ko ke fai a fai longa arkalanga kuspaia. Ko ke fai a fai longa pepelo e o fai kangaka. Mo ko fai mai vaku fa unga kangaka ma ko fa kangaka fa mai kamu mo mai. Vaku fa unga kangaka ngal fa e ko me ola i o ko fa unga. Toli. Wa vai mo ka kia pepelo saka. Wa ko nga me nga lu ko fa mai alo ya alfa unga, alfa unga. Le se me ka usa fa unga ya, oi, on me nga ya wa fa unga kangaka me ka o manga ki apolo nga wa fa unga kangaka. On me ka o fa unga kangaka le o fa unga le poko o uma mai nga onga o fa unga ia le poto. Lea, le wa pu le re ka ko le poko, me nga ka o tangata o fa u. Fa u o mau le poto, o mau le. Ang kikeli me ka ur poko. Me la nga ka ur fau. Wa fau oi, wa fa manuia oi. Ina wai mawale, ina wai mawale. Le fa unga, le fa unga le nga pa io le poko. Al fa unga le fa ye meio apostolo me meio wi fa. Ba ko ngofu fau ka nga le nga le anga ti apolo. A fai la e fa longo mai kai au e fai al menga al fa au ka ngaka ma fai au me pepelo ngai ka ngaka o oyo sakan o ele apostolo o ko nga le o mo kwa polong ngai le ku o sa moa o ko nga mo polong ngai sa moa ko ka ngofi la fo le malo la me malo fa la ko ngi mai le malo ka fa ngai buenga a fa ngai buenga ko ngi mai le malo. O e ko ngenga ko fenga duanga. La ko ngi mele malo, e ma fu ma kiwa kanka e mai malo, ko ngi kanka e mai o ko ai. O ko o mai o loku, ko ka no fi fu ai fu ma lo so kanka ma afo kanka. Ala ko be ga foi, lesa mea. Ma pa no be ga fenga le pelo ko me ga fai. Me la ringo fifa ma ko me ngi la le o fa kia ko lo kupu le o to fa lo ko tupu ta talo fo le tatu ta ta le lo por me kupu le ka ko ka il fa un mo ko sanga ma ka ni o ko fenga pa lo ka lo fa si tatu ta ta ya ko ma ko le ele or ka ma lo nga ko ki fa sanga ka ya nga ko ki fa sanga ka ya Yesu. O ko wia fa kaulanga ma meio matai. O se kaulanga ma meio makai. Ni malolo ki apolo langa leki ke e anga i o ni malo ki miso. Le ala fa pe o ko ukula e panga ko ke e ai. Le ai rako ke e ai Yesu. O Yesu o le poto. A o le makai o le mea mai ki apolo. Ma mea le fa au o meio le. O la ko fa ilonga i o fa ilonga ki apolo. E fa o le malo sa kangi. Le fa o le ori ele me ka o le pepelo a yafu nga oi le fa o le malo le ki apolo ya ole pero fa tu sa bo ala mai kala isaia tu lai mai ala mai o mai lo mala malama kai me ngele o sulu mai le mala malama ki so le o ya Yesu kai me ngai awal fa se o ko el meio loku fa mai fa kan ko ki o mai Yesu ko ki sa Yesu le o leva ga ya Yesu le wa o kula mai Yesu ka mi ngai le o tu la mai poto o ia le na o Yesu man tu le o poto le me mai nga ele se me kula e per poco tu la e po sta ngata mo fa nga mai le tu fa le nga po le kin ka nga sa o poto no fo nga ke fa u malo o fo ka nga ko o le malo. Na isi me ia. Isi ia mea leo ke whako, leo ki whia karangoa i pe me io. Me i ta ua so. Kaka i ta ua so o Yesu. Le whalungu aku le wha me o so o Yesu i e kongo meo. Le ai ni so o Yesu i kongo loku meo aposkolo. Le ai. Leo ke whako meo aposkolo meo o sakangi. Kaka i kongo meo loku le wha meo lako aposkolo. Le ai. Sakangi kaka kongo anga ngai exercising a mele le power sa kangi.
Nea ko ki whaalongo I kongo o mei o rotu. A le mea ka ora apostolo. Whamal maa kua le mea lea. O le mea ka ora apostolo. O le so. O so o Yesu. O apostolo Yesu o tangata. O tangata popoto tangata. Mea ngā nenga whai mai kala kuspa ia. O so o Yesu. E tangata e so o ia Yesu. Le popoto po rea tama mai. Mea ngā ka o apostolo. Po so o Yesu. E tangata so o ia Yesu le poto. Ai fai mai na wari ia o la ko apostolo ia fai la ko apostolo ia o fai malo. Pengo fai aku pole ale mo lunga o fai longa mara kela o fai longa I kongo mei o loko ma. O fai longa nga ngaka I kongo o malo sakangi. Ele au nga o fai longa nga I kongo o malo ke riso. O apostolo la, kanga ka ia lei kongo o malo o mei o mei o fai pule. Kanga ka umare kongo o malo o kanga popoko mea ngata o so tangata le tono le malo o tangata o whamasino o whaipule o tangata umana o tangata popoto mea ngata o tangata whamai o so o Yesu tangata na mea ngata o apostolo tangata le tono na a apostolo I kongo fo e malo sakangi apostolo sakangi le ke whaalo nge whaila ko me pelo mo whaila ko amalo logo pelo kangaka ave mai fia malo lo ka mai tole ole mo kwa pelo aso le ko me ari fa mai le o mo sa ngia e poko o Yesu nga ora fa malo lo nga ave ka ko ai le lo ko ngo me yo ko fa malo lo me ko kele malo lo ko se lo ngau fa e ko sa kangi ya no manga ya o le ke mai pe ya du fa malo lo lo wa fa e ko sa kangi ya o me ka o manga nga wa ba ko ya sa kangi ya o ngai fa e ko menga apostolo me menga o fa au fa lo ngole le to america la kus pa yel tay muli de la o ngai yel me le o toi vala watu le wali yang fa mai o ko vala watu tangata yang ala ko fa mai Yesu na matu tutulia te moni lo swafa na mato fa maloloa mai na mato pelo feta ane lo suafa o ai le fa ia menga wa kama mala mala masa mo o ngai fa ia menga ka wata ia fa ia me yo loko le fa ia me le fa malolo mai o ko kuri ke mo fa mai la kala tu spaia e to mala watu la to e fa mai a Yesu o tele lo o to na watu ia o to le melo ia to fa tangi a we ma le lili vo ni fo o ko nga de pelo ka fa balea ma ta fa lata tangata yo le unga o ye ko ka vala waku ma Yesu o ke le lo to wai la po le fa ia me nga bo ka nga ma mlamba o nga fa ia o loku nga fa ia me nga e ko vala waku la na to Yesu me Yesu o ke le lo to mena lenga malama tu peta tau sa mo le mele matala le la fa uma kia la malo le o roku malo ki apolo malo sa kangi me yo le tofi e lu lo mokua ma tofi le feta ulanga ya le ko vai le wa maka sumu o ko vai aku sa mo le o fa ko kupu sa mo le menga le wa maka sumu malo nga sa kangi o ako o ba kua foi le ngo fa mo o le olo ka ka le kongi me uma mai la makanga e o ka ko woki ma ka ko manguia le kongo le fionga le tua a wala su e yo kupe wal me nga ko fa ko le mele le fionga le tua le la fa ka ka kongo loku e ba ku Yesu ka ka mai ka kupe ya ko nga fifi au ma ko aia fuafu ka ngaka mo ko faia fu ma ave fu mo ko fa me va ku ya surwai le ho ngo fa ma ko surwai il va ya sole ngo fa ma vo me ka o surwai a faila e faia pe menga ya sa yung ile la fa na fa mo kier ko malo pe pelo malo sakangi le la fa mo kia e o tu la mai le ya ke riso na te pulele na lo langi o le poko le o kula mai ya vai na po fere la sulu yo ko wia le fa ya me yo me pelo
Ia ole tatou whamalosi le nā Samoa. O la ua ngani ia oe ma la utarsanga whamole mole. Te talo i fo mole tatou te tai. Mai se le palemene atoa. Te talo atu mole tatou te mole tatou malo Samoa. Ia le ua tutu tofi nei e lua. E te e o ia ke wiso. E o le malo. Ai o te talo ma talo sanga atu Samoa. Talo atu mo se o tatou atu nu. Ia, whapena fo New Zealand nei. Wai fo ile o lo au mau New Zealand po Australia po Amerika. Te talo i fo mo tau te tai. A whai e whale tonu te tai. O le mene na, e le se whabasina o tatou. O le mene na e mai sao mai langi langa. O le poko ma tangata le na tō whia te tai. Tofi mai runga. O longa whai, unga whai la, e sao mai runga. E le whai e tātou se whai unga te tai. Whai mai runga, whai unga. A whai e sila mai le tua e le tonu. E ave ese ai le tua. Ai le se mea la ke e ka kou o leanga o le poto po o te tai lea. Na tohu fia mai e le tua mai le langi. Ia al tatou whamalosi na Samoa. Le lawa te abatua lawa le mene nei. Leanga i te le whalongo se upu le nei te tonu salot. Le ua te tala le upu monia le tua. Pea no whai atu. Le ua te tala atu le upu monia le tua. A whai te whafafonga mai le upu le nei elu atu. Le lawa o whai aku ia oi. A whai e te fiaola. Mai fia wa aia le manuia o le tua. Ma le ola e whavavau. Karia le upu monia le tua. Ke le maua se upu moni tonu o lotu. Mea pepelo mea ngai whai ai. Mea ngā mea opisingisi. Mea ngā ngai ngā oie e tangata ngā mea tangata. A le upu moni le wo whai atu. Le wo tala atu le upu moni le atua. E taria ai fiaola karia le upu moni. Ia al tatou whamalosi na ni tai au Samoa. Ia tene nei me whitata noia. Au te mana o ai whamamalama ti pia lava malo nei e lua langa. Lea confuse ai tatou. Malo nei e lua. A malamalama iai. Kei lo le leia kuale mangu ngai ofu mai ofu ngale. Ofu mamoi. Ia al tatou whamalosi na ni tai au. Whamanuia tele le atua. Fai foi e whafonga mai. Ia. Whamanuia atu le ngango le atua. Whamamalama atu le na upu le loto. Ia e loa ola le anu tonu o le atua. Ia whamani atu Samoa. E atua i te oi nei tai au. Ono Yesu. Amen.